Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 23, versikulo 13. Di kapumdeng amang disiplina ikiubing, saan na nga ipatay ti panangbaot mo ken kuana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Dakalan ti tiyan mo, Sabel. Kabulanam ngaminan ita. Excited akla una yan, Joseph. Kuma, lalaki mo ti may katlong anak na. Sapay ko ma, Sabel. Amok aday tuyan ti maudi apan agsikog ko. Ang mga numarigatan nakton nga agsikog, kaputa bakit akon. Isuarumbang laing alalaki ko man tipas na mo. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Sapay la ko matadenggan ti Diyos ti kararag mo, Sabel. Mangnamnama ak adenggan ti Diyos ti kararag ko, Joseph. Palubusan nak kumasak ti mang panagan iti anak ta. Anya nga minti kayat mo nga ipanagan ta. Kayat ko a Joey ti agbalin to anagan ti anak ta. Joey. Mabalin mat. O sige, Joey ti agbalin anagan ti ipasngay ko. Mama, nakaluto akon. Mangantayo ka din? Talaga ama pang namnamaan kayo anak ko. Pasensya kayon kanya ka. Ta sa anak una yun ama kagaraw. Kaputadakkelan ti tiyan ko. Anya kayo ka di, Mama. Nairom kami matan iti trabaho. Gaputa insuro yung mat amin kada kami kaniniki ti trabaho iti unag ti balay. Wan, niniki ti para inaw. Kat si kamot ti para luto. Kabailan mo't niniki ti agluto, Mama. Gam kay kayat na asyak ti agluto. Gaputa na imimas ka no para kinkwa na ti luto. Gam iti luto na. Sapay lang kumatag tultuloy dahi ta kinagagit yung agkapsat. Siyempre mat Mama. Saan kami itong agmaliw ka ni ading ko? Gaputa day ti insuro yo kada kami ngagkabsat. Mama, ada ka din ipanagan mo iti agbalin nga ating mi? Adan, kat ni papam tinangtad itinagan ti kabsat mo. Anya nga iti agbalin anagan na, Mama. Joey, Ay, napintas anagan, Mama. Sapay la kumangarot ta lalaki ti agbalin nga ading ko. ado tayo ang mga yat alalaki ko man ti ipasngay ko. Kat sapay la ko ma, tapat ganti Diyos day ta atarigagay tayo, anak. Saan kayo ang madanagan, Mama? Taday tati kanayon ko nga ikararag. Joseph, agreeing ka ko ma. Joseph, Abay ka di, Isabel. ang ganakaksan. Ang saksakitan ti tiyan ko. Anya, mabit lang na rod. Dahil sa ganak tilugan. Bagkataman tibag ngayon sa ganak. Agpalasak pa kalpasan na. Sobyan nakto lumay sa gana mong tilugan. Kabalam ka dito agpalas. Wano, ringak da Gigi kan Nikki. Sige, ringam itatulungan dak ngagpalas. Sige nga rod, mabit lang. Lalaki timpas ngay mo, Sabel. Agyaman ako na iti Diyos. Tapinatgan na tikid daw ko. Kamaudyanan na. Adan anak ta lalaki. Kat gaputa pinatgan ti Diyos tikid daw ko. Dungdung wakto iti kastunay. Patsak amaragsakan mo't da Gigi kan Nikki. Numamuan da lalaki ti adi da. Lakit ti gaputa kayat daunay ti maadan iti kabsat a lalaki. Awagak ida, taumaidan dito ospital. Amok akayat damutan amakita ti kabsat da. Imawag ni Papa. Naganak kanon ni Mama. Isama panta ni Diyo ospital. Anya nga di anak ni Mama? Lalaki ka di? Tumpungam. Lalaki? Wan. Yes! Lalaki ti ading ko. Oh, anya pa lang ti aramidam. Agsukat ka, tamapanta ni Diyo ospital. Kayat
kon makita ti ading ta. Oray siga manang, agsukat kan. Nagwapo ti ading mi, papa. Mama. Asino pa'y kumati umalaan na ngay? Siya, ti karupropa na. Da kayo ayamat, mama. Siyak sama ti karuprupa na. Saan aya asyak ti karupropam, Nikki? Ay, wanan niya, mama. Da tayo atalo ti kakarupa. Anya da kayo? Da kami kan ni papa ti karuprupa ni baby. Gaputa da kami kan ni papa ti agkaruprupa. Pudno day ta, Gigi anak. Sana ka umanugot iti dayta. Basta da kami kan ni mama ti karuprupa na. Ana, saanan aday ta ti pagririkyaran tayo. Agragsak tayo kitni, taka maudyanan na, addan kabsat yung alalaki. Kurang daytoy akwartak mama. Nayunan nyo. Pangaramatam aya iti kwarta anak ko. San kayon nga agdamag? Basta, nayunan nyo daytoy. Sana na nasaya ti panagsungsungbat mo iti inam, Joey. Saan asika ti kasasaok, papa? Isuasaan kayo asumanao dita. Oy, di nakpagsawan iti kasta. Kaya't muka ti taparamanan ka, ha? Anya ka ka di Joseph. Saan kumamot akas ta ti panagsasaom iti anak ta? Adto yun ti dawdawatam a kwarta, Joey. Kasta ngamin na. Itadyo adagos ti dawdawatek. Saan kayo asumanao-upay? Nagadupay lang nga damdamagan nyo. Iso dumakdakkel abastos day tangaubing. Tapampanoy-nuyam iti kayat na. Huston, Joseph. Di kan agsaupay, pangaasim. Sana na nasaya ti panang-spoiled mo iti anak ta, Sabel. Gaputa jak kayat akabilam ti anak na, Joseph. Kakaiso na anaadaan ta iti anak alalaki. Sa ita, kabilam laang. Ngem saanen anasaya ti ugali na? Agbaliw tumot laang. Kaanon to pay? Iso nagbalin akasta, ta saan mo akayat amabaot manipod ubing? Basta jak kayat akabilam ti anak ta. Tano aramidem ti kasta, kagura ka. Saan ka matakasta kadagiti mo na nga anak ta? Apay nga itaket kasta ka matay? Gaputa ni Joey kat agmaymay sa alalaki. Ken iso ti nauti. Uray pay, kasapulan latta ama disiplinaan. Bagbaga am laeng. Ngem saan mo akabkabilan, pangaasim. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, Sabel. Anya aga po, asaan mo akayat adisiplinaan ti anak mo. Kat basbastusan na kayo lang arudan. Nagipulong ka di kada kayo ni Joseph, mama. Wen, takasano? Ibagam ka no akaguram no kabilan na ti anak yo. Talaga adyak kayat akabilan na ti anak ko, mama. Gaputag may sa alalaki. Ngam na ko na ni Joseph, abasbastusan na kayo. Basol ko, mama. Diyak ngamin ninayunan adagos ti kwarta adaw-dawaten na. Iso anak kapag sa ti saan anasayaan. Anya? Tingarod kayat ti anak mo ti masurot? Saan ti kayat mo? Saan mo't akasta, mama? Saan kan nga agrason? Itataubing pa iti anak mo. Disiplina, tapno saan kanto nga agbabawi iti kamaudyanan. Manang Gigi, ikanak man iti kwartam. Apay, saan nakangainik ni mama? Tipiden nak ni mama. Nagbasit tinten na kwartak. Mabitla ang nga rod. Manong amin ti kasapula maya. 500. Pangusaram aya. Basta. Adda kayat ko agatangan. Ola, ikan ka. Ngam allowance mo ijay pagadalan, ha? Wan manang. Manang Niki. Kwartam man. Apay, awan kwartam? Awan nga rod manang. Di inikan ni mama. Anyamatan ni mama. Apay, asaan na ka nga inikan? Tipiden nak ni mama. Nagastusak ka nung amin. Amangan mo't no agpaiso ang nagastos ka. Saan mo't manang? Man nga ikanak ni mama iti kwarta. Ay, anyamatan ni mama.
Kasaok tuman? Ay, saanan manang? Ang mga noong tanak tumanan. Mama, pudno ka di asaan nyo ngay ni ka ni Joey iti kwartana. Ha? Apay kumaasaan ko nga ikan. Mabalin ka di mat ajak ikan. Di mawat kanyang iti kwarta. Saan nyo kano ngamin nga inikan? Di mawat mat kanyak, mama. Kurang ka no tinted yung. Kasano akurang, kat ninayunak mat idinagpanayon. Maaramid na pa yan dayjay ti agulbod. Tapno laang makadawat iti kwarta. Nagubingan pa'y laeng, bastosen, ken ulbod. Saan kumamot akas ta ti panagsasaom iti anak na Joseph. Anak ta dayjay. Wana, ngem saan anasaya ti ugali na. Gapu ta pampanoy nuyam met. Pangar-aramatan na nga tayo iti kwarta. Amangan met no na ibarkadan. Kastoy laangan. Sakbay nga ikanta iti kwarta ni Joey, manang Gigi. Damagan tapay nga umunakan ni mama, no inikan na no saan. Narigatan. No dakkel unay a kwarta ti may gigaman na. Amang ano ibarbarkada na laang. Tinasaya at mapan kay di pagadalan na, Sabel. Tadamagam iti maestrana, no kumusta dagiti grado na. Amang ano panay bagsak manen. Sige, kasta ti aramida. Anya ti mapaspasamak kan ka, Joey. Apay asaan ka kano asumsumrak iti pagadalan. Sa dino ti papapa naman ako. Masaduta kun nga giskwela, mama. Anya nga rod ti aramidem no masadot kan. Sumuro ta kadag iti barkadak. Anya ti aramiden nyo kadag iti barkadam. Agbasketball. Agadal kakit di anak ko. Kita am dagiti kakabsat mo kat nakaturpos dan. Kanaddan trabaho dan. Isu nga ron, mama. Isu asaan akon nga agiskwela. Total, nakadalmat daman ng Gigi kan manang Niki. Oh, adda pagdawata kiti kwarta. Ngam saan nga agnanayon kat maikanda ka. Ikandak, mama. Gapu tapat-pat gandak unay daman ng Gigi kan manang Niki. Wen, ikanda ka ita. Ngam inton adda pamilyadan. Saan da kan tumutan na maikan. Oh, di da kayon timangtad kanyak. Kasano no awan kaminton kin ni papam. Saan ka di asyak mati agtawid iti negosyo yo? Kasano nga amom nga imanehar no saan kamot anak kaadal. Nagadukat ngay bagbagayon, mama. Makarengreng kayo mat. Panawan kayo manlangan. Ne, papanam ngay iho. Iti ayan dagiti barkadak, ah. Ikandak iti kwarta, mama. Manungal daw asaan ka nag-awid. Samula malagip ti agawid no naibusan ti kwartam. No kayat yung agawid ak pa iti daytoy abalay. Ikandak iti kwarta. Apay mutten ang nagbalin ka akasta, Joey. Awan turong tibiyag mo. Ikandak iti kwarta, no? Agwalak! San ka kumamanen nga agdadaal iti usar dito balay, Joey? No kasta nga rod, ikandak, no saan yung kayat nga agwalaak? Kiwarak tilinaon ti balay. Mabitla ang nga rod. Mangalak iti kwarta. Anya nga ro ti kasayatan nga aramidan tayo, mama. Talaga nga awanin pagbaliwan ti biyag ni Joey. Ada asawa min ka ni manang Gigi. Ngam aging gaita, saan pa yan nagbalbaliw ni Joey? Diyaka mo, Niki. Atap mi pa yan kin ni papam nga agar-aramat iti maiparit nga akas. Ngamin, maaramid na ti agdadaal iti gamit no saan ko nga ikan iti kwarta. Ay, gapo siguro. Ta saan ana disiplina, sipud ubing. Ay, basol ko anak ko. Diyak kayat adiswan iti amayo ni Joey. Gapo iti nalaos apan ng ipatag ko. Hanggang tiyak amo nga isugayam ti pakadadaalan ti biyak na ita. Oray pa'y agbabawi kayo, mama. Nalpasan, awanan ti maramidan tayo. Agkararag tayo latan, asapay lakuma, ta makapagpanunot matlaang ni Joey katagbalbaliw. Naunag man ang ti pampanunutam, Sabel.
Saan manen nga agaw-awid ni Joey? Ang mga numadamag tantulatan nga dandakas ana pasamakan ko na. Santa nakabala na kontrolen, tadakailan. No idi ubing ko ma, kat dinisiplinaam. Saan ko ma nagbalinakas jay ti anak ta? Wan nga rod, panagriknak ngamin iti, kat ipatay na nubautem. Diyak kayat ang makita masakitan ti anak ta. Ngaman niya ita tinagbanagan na. Si kamot laang tinangiturong ken ko na, tap nagbalinakas jay. Saan mo nga iparupa kanya? Tad dalaang ang masakit anak. Amok abasol ko, Joseph. Basol ko ti amin. Kat pagbabawyak dayta ang nagbiddotak. Saan arumbang apanoynoyan ti ubing iti amin akayat na? Gapo ta saan anasayaat ti ipunga na. No di ka disiplinaan kan isuro iti umno ta iti uti na di nanto malipatan dayta. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.